An unau hi pakua an ni a, a dam chhun hi an tlem tawh hle mai a. Ka nu nen, ka nu Pi Thansangzuali, Ratu nula hmelṭha, ka pu pawh khan a rawn sawi deuh fawih fawih tawh ṭhin a, thu an sawi hi chuan ka nu a thlan sual lo zia hi a sawi fo a ni. Ani nen hian January ni 12, 1982 khan an innei a. Keini hi unau pathum kan ni a, a ziakah khan R Lalhleipui a inti a, khami kha R Lalfelpui tih zawk tur a ni a. A pasal hian cancer natna avang thovin min boralsan tawh a. Helai inpui luahtu ka u Kanan Tharluahzeli a ni leh a, kei hi R Lalrempuia an fatlum ber ka ni. A dang tam tak sawi ka tum lem chuong lo, amaherawhchu helai kan ziah lai ka duh em em. Chhanchhuahna kan han luh chhoh te, kohhran thil avanga kan lawi luh te leh tilai kan chhuah zawng zawng te a ṭhenah khan inziak a, Seling pa ka inti a, a chang chuan Zemabawkah kan khawsak dam avangin Zemabawk pa te ka inti a ni keimah zawk chu. Ka pa te unauah hian tunah hian ka ni Rodingpui a la awm a, Te Bethlehem a la awm a, Te Gospel-i a la awm a, Te Mahlani leh Pate Vanlalnghaka te an la dam a ni. Ka pa mizia hi a ṭhiante ho hian an han fak thiam ve khawp a, thusawi ve ngei ro aw kan ti a, anmahni zawk hi kei aiin an lo pa lo ve ta hrih a ka ngai a, vawiinah chuan an mittui a tla a, ka pute te ngei pawn an lo ngai em em a, an mittui a tla a, a insum zo lo. Mi hlim thei a nia, damdawiinah ka han awm a, nurse te ho nen te a inchei a, an nui awr awr a. Inleng apiang a lo nuihpui thei a, a chauh deuh hlekin a mu a. A tuar chhel a ni, a tuar fei a ni, ṭhian kawm thiam a ni, tih lai te kha khalai bikah chuan ka han telh zawm ang a. Eizawnna tihah khan keini chu kan eizawnna in hria a, ani chu mistiri a nia, a inti architect a, hei in hi ama din a nia. Min piah lampang khan rawn hawk hi chak em em mai a. Aw, a architect-na chu hei, ani chu ventilation maksak deuh a siam a, mi chuan khiti khian an siam ka ring lem lo a, ani kut chhuak a ni tih kha kan sawi tel ve hrim hrim ang e. A lung a leng ṭhin a, a ziak hi ka chhiar deuh hlek loh chuan keimah hi ka sawi pawh dawnin ka hria. Eizawnna bikah chuan ni e kha, chi hrang hrang a rem rem a ni mai a, motor te kan nei a, motor te khalh lawp lawp a. Khawtlang leh kohhran ah chuan hemi Nuna Lalhnam tihah hian kan hotupa sawi dan takin secretary hlun a ni e a ti a. Aw, a theih tawpin a inhmang ve ṭhin a ni. A nat danah hian hemi ka chhiar zuai anga chuan tawi tein ka lo belh leh dawn nia. A tirah chuan han sawiselna em em a nei ngai lo va, mi hrisel a ni. Ka pa hi 2024 kum tawp lam aṭang khan chaw ei hian a khelh ṭhin a ni. A irhfiak ṭhin bawk a. Chumi chu kan hlauthawng a, Aizawlah check up turin kan au thla a. Endoscopy kan han ti a, chumi chu November ni 1 a ni a. Ka diary-ah ka chhinchhiah a, he ni ṭihbaiawm hi ka theihnghilh leh tawh ngai lo vang ka ti a ni. Khami aṭang khan test hrang hrang kan ti a, a ni leh a tuk aṭangin investigation kan ti nghal char char a. A tuar chhel ka tih tawh kha. Chemo te, radiation te, engkim a tih theih ho zawng zawng kha vawi hnih vel kha a la thei lo hram niin ka hria. A bak chu kan la vek thei a ni. Chumi zawh chuan CT scan kan ti a, hemi CT scan kan tih hian ka nu leh pa han hlim zia kha. Office-ah ka awm a, min la hrilh duh lo a ni, ka haw hma thei leh thei lo, min lo zawt a. Result a ṭhat hi chuan an lawm em em a, min hrilh hlan hi an nghak hlel em em a. Chumi ni chuan kar ruk chhung kan inenkawl anga, chumi hnuah awmzia chu naktuk ni 23, March ni 23, 2026 hi a inentir leh hun tur a tih a ni. Chumi ah chuan inah ka han awm a, sawi leh sawi hnu a rem rem hi a lo thawk kual ve leh a chau leh ṭhin a, a nakah te, khatiangah te khan na a nei a. A tir bera a cancer natna hi a hrawk leh a chawkawng a nia. Chumi hnuah tuna khan hriat leh khan a thin a lo kai a, a nak ruah a lo kai bawk a. Hemi kan sawi ve kher kher na chhan chu a natna hi a tuar chher a, heti chen chen a tuar ve thei a ni tih kha kan rawn sawi lan a ni seng. A ṭhianpa kha chu a phal lem lo va, amaherawhchu kan sawi ve hrim hrim ni rawh se. Chuti chuan a chak loh deuh deuh vang leh infit loh a neih zeuh zeuh ah khan thisen unit 2 pek a ni a. A bakah chuan kan ti leh thei avangin kan pangngai ta a. Ni 23 February-ah khan kan chak lo leh deuh hlek a, a nakah hian na nei ṭhin a, awmah te hian na nei a, thawk a ti harsa deuh hlek a. Rawn chhuk leh phawt mai rawh, kan inla chak ang a, ni 23-ah chuan Pu Jerry bulah kan kal dawn nia kan ti. Pu Jerry kan tih kherna chhan chu khuti laia cancer doctor mithiam a ni a. Ani enkawlna hnuaiah khuan kan hlim em em a. A rawn kal apiangin ka pa hi hlim seng hian a rawn be ṭhin a ni. Chuvang chuan doctor ṭha lo tak tak an lo awm lai a ni, specialist ina ka pa a lo duat kha kan lawm em em a ni tih kan sawi tel ni seng. Chuan Ebenezer-a kan awm kha kan san belh ta miah lo va. Pu Jerry-a bulah kan va leng a, ani chuan Aizawl Hospital-ah rawn chho phawt mai ta che u, a ti a. A tel ngeina tura lan lohna a nei fo ngei ang. A tel lohna tura lah lo inrawlh palh a nei thei e. A nupui, tu leh fa te aiawhin kei R. Rempuia hian thupha ka chawi a. A thlarau thlamuang taka a chawn nan leh malsawmna kan dawn tawn theih nan ngaihdam ka dil a ni e. An sawi van ram pialral ram nuamah min lo hmuak dawn nia. Tiin a thusawi a ti tawp ang e, ka lawm e. Keima hmangin thu a rawn sawi tawh dawn tihna a ni. A awmzia chu, keima hmangin thu a rawn sawi tawh dawn a, chuvangin ka thisen chungah chuangin thu rawn sawi zel rawh aw tih hla tui taka rawn sa ṭhin tu a ni. Ka thisen chungah chuangin thu rawn sawi zel rawh aw tih chiah maia a thisen chunga chuangin thu a rawn sawi dawn a ni a. Chumi a lo nih si chuan tuna siamtu Pathianin a heng eng hunah pawh mi kan tlem pawhin, kan tam pawhin, kan hriat tura pawimawh kan sawi duh lai te chu Zofate reng reng hi kawng dika an kal a, hruaitu nihna pui pangngai ang dik thlapa kan lo chin theih nan kan hriat loh, kan hriat loh avanga misual anga kan chan tak, kan hriat ve leh aṭanga mi dik kan nih tlangna tur lai ram zawng zawng nena veitu ram leh hnam sakhaw thuthlung pawimawh lai kan sawi duh a. Chumi ka sawi duhna hmasa bera chu Zofa mipui zawng zawng hian Pathian thu kan hai. Pathian thu kan hai tlat mai a. Ani Pu Rena nge Pathian thu chu tih kha in rawn question nghal tur a ni. Kan hai a chu nge ni a, Pathian thu chu nge ni tih kha. Chu chu thlep kual buai miah lova kan sawi rik duh chu. Tumah rawn lova engkim siamtu Pathianin hnam a min din hian kan duh vang a ni lo, kan remruatna pawh tel lo. Engkim siamtu Pathian remruat ang thlapa kan lo pian chhuah hian Pathian thu kan ni nghal tih lai taka hi. Tichuan chu chauh ni lo, kan thaw thei a, kan che thei a, kan kal thei a, hna kan thawk thei a, heng zawng zawng hi keimahni thil tih ni lovin, min siamtu thil tih vek a nih avangin, keimahni kha Pathian thu kan ni a. Zofate na tura Pathian thu kan ngaih chu Bible-a inziak kha Pathian thu kan dah daih mai a ni. Mahni hi Pathian thu kan ni tih kan inhre lo tlat mai a ni. Chuvangin thil ti dik lo, thil ti dik lo te, dawt sawi te, mi bum te, engkim kha a lo pian chhuahna chhan chu hnam khan Pathian thu a ni tih a inhriat loh vang a ni. Pathian thu a ni tih inhria ni se, tunge Pathian thu bawhchhiain rukru ang? Tunge Pathian thu bawhchhiain dawt sawi ang? Tunge Pathian thu duh lovin dik lohna leh fel lohna kal ngai ang? Chuvangin kan hnamin kan hai chu, kan hnam hi Pathian thu kan ni a, Kan chanchin ni lo hi kan Pathian thu a ni lo tih kan hriat chian a ngai tlat mai. A ropui lutuk. Mi tam takin, ka sawi keuh keuh ang tlem tlem. Mi tam takin rinna vanga chhandam in ni te hi an ti ṭhin a. Hei hi hre rawh u. Pathian ring lo a pian thei lo. Pathian ring lo pakhat mah a pian thei lo. Eng a ti maw? I pian tir aṭang khan Pathian remruat a lo piang ni khan, mihring a i lo awm chhuah khan Pathian ring i nghal. I thawkna pawh Pathian i rinna, i ṭawngna pawh Pathian i rinna. Pathian i rinna vek a nih. Hemi rilrua rinna mai mai te hi chu kan theihnghilh reng mai ni leng lengin. Hei hi chu a hman tlak tak tak lo. Nihna kan rinna zawk, Mizo i nihna te kha hi Pathian rinna a nih. Pathian a awm awi reng reng lo mah la i rilruin Pathian ringtu tho i nih. Pathian ring lovin a nun thei lo reng reng. Chuvangin ringtu vek kan ni tih lai chiang leh ila kan duh leh bawk a. Tin, kan hriat fiah tana ka duh kha, Thangte ruang chunga ka rawn sawi mai dawn a ni a. Kan ramin kan hai pakhat leh chu Pathian biakna hi, ṭawngṭai hi Pathian biakna maw kan tih hi kan hai lian lutuk. Chu chu ka sawi duh. Ṭawngṭai suh ka tihna lam chu ni lo. Mahse, ṭawngṭai hi Pathian biakna ni mai lovin, Pathian chuan min hmu vek, kan thil tih zawng zawng a hre vek. An kan tih ṭhat pawh, tih sual pawh, tih zawng zawng kha. Kan nitin nun hi Pathian betu dik tak zawk a nih. Mi rinawm chuan a rinawmin Pathian a bia, mi dik chuan a diknain Pathian a bia, mi sual chuan a sualnain Pathian a bia, rukruk ching chuan a rukruk chinnain Pathian a bia, dawt sawi ching pawn a dawt sawi chinnain Pathian a bia. Eng nge biakna chu? Pathianin a hmu vek a vaiin. Heta awka kan bia kan tih hi chu a dik chiah chuan Pathianin awka min pekna chhan chu kan mihringpui leh khawvel enkawlna zawk tur a ni kan awka hi chu. Pathian lam han au chiam chiamna tura a duan chu a ni lo. Mahse, au suh chu ka ti lo. Lalpan au ro a tih chuan au tho tur. Pathian thu ang zel kha pawimawh a ni. Chuvangin, chumi piah leh ka sawi leh duh pakhat a chu, kan ram hian sakhaw mi kan hai. Sakhaw mi kan hre lo tlat mai ni. Eng a ti nge? Sakhaw mi chu sawrkar hnathawk a nih chuan rinawm taka a hna thawk a, taima taka thawk kha sakhaw mi a nih. Hlo thlo mi a nih pawhin a lo leh a hlo thlo a rinawm tak leh taima taka ti kha sakhaw mi a nih. Chutiang zelin sumdawng mi a nih pawhin a sumdawnna rinawm tak leh taima taka thawk kha. Lehkha zirlai nih pawhin a zirlai taima tak leh rinawm taka zir mi kha sakhaw mi a nih. Hemi kan khawvel nunphunga kan nih dan tur anga dik taka kan kal leh sakhaw mi a ni a. Mahse, Mizoramin a sawpa saw tlawmngai viau a, taima viau a, a sakhaw mi lo lutuk a ti hi kan ti mai mai a. Chumi awmzia ka sawi awmzia chu hei hi a nih. Pathian thu anga mi a nunin a rinawm a, a dik a, taima tawp mai ni. Chu chu a Pathian thu anga nung a nihna tak kha sakhaw mi nihna a ni ta ni. Chuvangin sakhaw mi kan zawn dawn chuan pulpit lama ni lo, zaitui lama ni lo, an hnathawna ṭheuha, an thiltih ṭheuha sakhaw mi dik chu in hmu ang. Tah chuan zawng ṭhin rawh u. Chutah chuan tunge sakhaw mi in hre dawn alawm. Chumi a nih loh chuan chu chu a ti nge Pu Remi sawi chung ho chu. Kan ram a dam lo a, kan hnam a dam lo chuan eng thu mai a ṭha lei nem. Ram a dam tur a ni a, hnam a dam tur a ni. Chuvang kan ram leh kan hnam damna hi Pathian thu a ni tih a tak taka dinpuitu kha. Chatuan nunna nei tur chuan mihringa pian chiah hi a pawimawh. Ramsa pian chuan a neih theih loh. Rannunga pian pawhin a neih theih loh. Mihringa kan pian chiah hian chatuan nun nei thei kan ni avanga, mihringa kan pian avanga chatuan nunna nei kan ni. A ropui zia chu mihring kha Pathianin khawvela a aiawh min dah vang alawm. Chuvangin khawvel nunna chauh min pe lo va. Khawvel nunna erawh chu tuipui thaw, boruak thianghlim, oxygen te hmang tein kan nung a, kan thaw kan che mai. Mahse, pialral nunna tak tak, chatuan nunna kan tih chu khawvel nunna aṭanga tawp leh mai chi a ni lo. Pathian aṭanga chhuak nunna a ni. Tunah hian khawvel nunna zawnah chuan Thangtea chu kan vui a lo ngai ta reng, an ni biakin tlat tawh. Hei chu dam hlenna tura pek kan ni lo. Neih theih hun chhung nei tura Pathian ruat vek. Thil nung zawng zawng hi neih theih hun chhung nei tura ruat vek kan ni. Chuvangin kan hun ni a lo tawp ang a, kha kha chu khawvel nunna tawp a ni. Mahse, pialral nunna lam erawh chu Pathian aṭanga chhuak chatuan nun a nih avangin, ral ve thei lo, bo ve thei lo, he tisa thihna piah lamah chuan mihring ni lo Pathian nihna kimchanga din tlanna a nih avangin, chutah chuan nang pawh kha i pangngai reng, kan pangngai vek, kan inang vek. Keini pawl, keini pawl mai mai hi Pathian a hre lo. Mihringa min siam hi Pathian pawl kan ni tawp mai. A dang a awm reng reng lo, khawvel pumpui hi Pathian enkawl vek kan ni, mihring zawng zawng hi. Hman deuha, ṭawngkam khat leh Delhi-a thusawi tura min ko ṭumin Hindu leh Kristian an indona boruak a lang tlat mai. An kawng zawhna ka zuk kal a, Christian missionary haw rawh se ti ten au rual a. A hnungah vai ho rual tho si kha Kristian kan ro dawn nawn tiin rawn au phei a. Mahse, thusawina tur an buatsaihna mual khawmi India Gate chhak lamah hmun rem an han tih khan min han ko ta a, midang pawn an sawi tho a. Chuta kan ding chiah chu, enge ka sawi dawn, Mizoram aṭanga kal ka nia, enge ka sawi dawn tih khan thlir thup mai. Mithiam pui pui rual tam tak an awm tho mai. Mahse, ti hian kan hrilh ta, chung lam van khi en rawh u, ni leh thla leh arsi te khi en rawh u. Hnuai lam lei tuifinriat zau tak leh chhunga thil nung leh khawvel pumpuia chhunga thil nung zawng zawng te en rawh u. Heng zawng zawng siamtu Pathian hian khawvela hnam tin te hi a duh taka siam te vek kan ni a. A duh mang lo hnam lo piang pakhat mah kan awm lo. Chuvangin he khawvel hi mihringte lalna tur leh chenna tura min pek a nih avangin, tumah indo loa kan chen hona tura min pek a ni e, tih ka puang nghe nghe a nih kha. Kha veleh khan America aṭanga palai lo kal phei chuan min rawn um zui a. America ramah lo kal rawh, America mipui zawng zawngin an hmangaih ang che, mi rawn ti zui ta lawm lawm mai lehnghal a. An hriat tura kha an hriat kha a pawimawh a. Sakhua vanga kan indona te chu naupangin lemkhual insual ang chauh hi a ni. Pathian lam aṭang chuan kan intihthiam lohna reng reng hi Pathian lam aṭang chuan thil te tham tak vek a ni. Chuvangin hmangaih tawnna vek tur kan ni zawk. Pathian aṭanga chhuak nunna kan nei vek. Khawvel nunna min pe vek. Chuvangin leilung hi a nih dan tura kan luah chuan van rama siam theih, ropui lutuka siam theihna ram a nih avangin, chuongte chuan kan vuina thuchah kan sawi duh a nih. Le, tunah kan zain kan ding ang a, chumi ah chuan a vuina thuchah tawite thuchham ka nei ang a. Chumi zawhah chuan kha program sheet a lo la. Vawiinah hian kan ui a, pawi pawh kan ti a ni. Mahse, chu chu kawng khat lo ni sela. Tichuan, Thangte ruang chungah Thangtean thu a rawn sawi tura ang lo ngai rawh. Thangtea Khawvel fal hun ni chu a lo zo ta. Vawinia hian i dam lai nite a lo famkim tak avangin, hringmite zinga i awm reng a rem ta si lo va. Pui tak chung chein, mipui hei zat hi nangmah thlah liam tur chein kan lo kal a. Nangmah vui liam tur chein kan lo kal a nih. Hetah hian i hnena thil sawi duh pakhat ka nei. I nupui, i fanau leh i chhung leh khat ten nangmah i dam lai ni an enkawlna zawnah che lungawi lohna emaw i nei nih chuan ngaidam la. I malsawmna, i nun thiltihtheihna tlan liam mai lo tur khan, hmangaihna in i chhungkua, i nupui fanaute leh i chhung leh khatte la rawn tuam zui zawk la. Lungawina in, chutih rual chuan nangma lam dinhmun erawh zawng, i hringchan tisa chu pial leh ruat a nih ang ngeia khawvel a fanna ni a lo zawh tak avangin, i thlarau i chatuan nunna lam, Pa lam aṭanga i nunna famkim chu leilungte piah, pialrala chatuan atan Pathian nihna famkim changin, Pathian ni vein chatuan atan i ding chhuak ta tih erawh kan hria. Chuvangin, chu mi chungchangah chuan he la dam zawng zawngte hian kha ram kha kan la thlen vek tur a ni a. Amaherawhchu tunah chuan ui tak chung che leh ngai tak chung chein he hun pawimawh tak mai hi kan rawn hmang, kan rawn vui che a nih. Amaherawhchu hei ka sawi duh, kan pi leh puten an lo sawi tawk tawh ang khan, chhungkaw pa, chhungkaw pa ber boral ni chuan ranpuina tuar a ngai a ti hialin kan pi leh puten min lo thlah tawh. A chhan leh vang chu pa berte malsawmna kha fanaute hmuingilna leh dinchhuahna a ni a. Nu leh pate malsawmna tel lovin faten malsawmna an dawng thei ngai lo kha a ni a. Chuvangin i malsawmna chuan i nupui fanaute la tuam zel sela. I thi avang khan enawm thiltihtheihna kha tawp a ni si lo va. Chuvangin tunah hian chumi chungchangah chuan khuanu malsawmna ang zela i hun tih tawp a lo nih hian, khuanu malsawmna i kawl kha, i nupui fanau leh i ṭhen leh rual nangmah vuitu lo kal zawng zawng hnenah malsawmna in rawn thlen la. Chumi chuan tunah hian kan za aiawhin engkim siamtu Pathian kaihhruaina in, leilung lama i tisa kal liam tur chu kan zain kan vuiin kan thlah ta che. Awle. Aw Pathian, kan hun zawng zawngte dawngtu, vawinia kan nau Thothanzuala hun tawpah hian nangma min pek bawk mittui leh ṭahna chuan he inchhung hi a rawn ti khat a. Nangma aṭanga kan hmuh bawk vawinia ṭhen leh rual ṭhatna leh min lainat tawnna chuan lawmthuin he inchhung hi a lo khat bawk a nih. Tichuan, nangma kan nun awm a, i remruatna tihlawhtling tura i tirhkoh pakhat, natna cancer chuan Rothanzuala chungah chuan ro a rel a. Hetiang hi leilung dana i hun tawng leh kan hmachhawp tur a ni a, i sipai rinawm an ni e. Heng kan hun tawng leh i rorelte hrethiam tura nangma nun nghet kan ni a ni tih hrethiam tura inhring dingte hian vawiin hian thlamuanna an neih theih nan leh i thu chu hriatfiah an neih theih turin nang lo ṭawng zel la. Vawiinah hian he hun tawpa kan unaupa kan thlahna hian helai lo kal zawng zawng leh nangma nun an nei a ni tih leh nun leh i siamte hnenah hian thlamuanna, nangma thlamuanna tak chu tunah leh kumkhuain lo awm zel. Aw, ti khan.